prangsi ni tum Karbi Film Society hin pen ang tum kato ko media court ke tum han ni ngong ka do pajiri lo la pente nang litum hoi pen kado ka be Karbi ang long ara han ni litum Karbi Film Society alam the palle pu sining thelo alam the ke la pu hello ni litum sayang deng ateng pen la Karbi Film Society mate Karbi Lamarjana long bangso mahang ke thegarni an panong konsi pinaka sayang deng itum ke deng pondo ladak cinema conclave putado labangso cinema koson se reng nang ima lahai hui itum ke than simu pondo la pente karchu mai dan itum bipon karchu pinang abang kudu bangkre troksi so se abang khu sumphan itum award la pen karchu pondo la pen parta Karbiang long hak ke cheng penon an a production film production la pente music videos a production atum penang ana phaneli tum la bangso karchu pondo la bangso ke thik pona saidu jasemet pet la bangso sai kang le ni hui bangela hello adap penang ana poran ke ladak diplom kang penang arwe jang thepik amasi sayang denge cheng long da ni tum pora teng kali delo la pente pini ni le tum la bangso karchu mailong Karbiang long tum mas council a CM sar Dr. Tundram long ha atum han ke chhado da penan em satum tadu da pente example tadu ason se penan film fraternity tum tadu da bang sor me jang ke ching hong penayo ni tum ping penan sayang deng letlo lasi ni tum arnikang sam asayang deng magala hello Karbi Film Society lucky tip pu ani kan wangta Karbi Film Society am ha ke thego sab bahage chelang na bangsu lucky dip mate lottery la bangsu ke pathu pon han kisik pondo kasi penangan according year Karbi Lamarjan kaching hona tum la bangsu lottery ke nam pon tang tum ta dulo penang dulo amat nil tum piniar ni kan sam la bangsu poroteng laso lottery mate lucky dip bang pathu pon edel ake bangela hello ar jang du joine penangan tiket ke jor tang atum la bangsu na ke thon ji bate dang pali unti katiku ko tingkap penang du mal la bangsu asayang deng da inglem chera joine ni la bangsu hisab kitab iklem nang ji kela khana ji ko an se ke nang ma ke nang ne ma na ke li da du pigla la bangsu la ya joine ni tum la so ang deng bang ke tum pa pi chen po athinon nota baji throk susilo baji throk ra chi team ben lo kilo tang de nokbe fitness team la CM atu la pente ni tum Karbi Film Society atu Kasai Stadium long football ke pathu friendly match so kachinam kasi sayang deng git u ajok bangso lottery ke pathu bang ni tum akaprega ni si hot pon po lage nang tum kado bila ning binang ni tum hin pen kachi charap teng pathu pon gi lase nang tum media hoi pen kado kawe Karbi no rar phans tame misen pen bangso alam tu pale ko kusini thi lo la pentementu si ke pathujima bangke ni tum penabang bong singwai si ni tum arni apor apena dim same ni tum na sote hot pon si na tum hoi pen same ni tum pachin po si bang solam thil an si do era phang chuning ri si lam thim to ko si aku buthot ni tum ni mohet ni tum presiden ang phang ni tami sialang ni lapo ning 8 pon swing tu labang gela hello ni tu ini kado kawe nang itu media ko yang pen ni tu kado ini lada ke cetong kado apan kan cenglok non an artist tu man ni tu churu pon lo ati me lason program bang ke history long first time lo pusi ni mata ati me lason ka chingru ma bipin na hak ke ceng pen film ka banai tu pen non an film ko banai chali lo music video actor actress katto ko pen lasan chito lapen shot aku kuthot ininga rong ke thinai bang ke lo pelo ke churu mate ininga rong thinai bang ke lo pelo ni tum Karbi Film Society ahon pen ni tum chuhet ni tum kaching ki che thana peng pen CM bang ke ni tum han chuhet council budget pen ni tum han 10 lakhs atangka nang pilo laso 10 lakhs pen bang non pinier ni bang ko pang dak montulo ni tum hana ching hon pen mate itu film fraternity tum hana ching hon mate film society tum hana ching hon ako pini pen ako 10 lakhs nang pitu ko pulo lage ni tum Karbi Film Society da council lo annual budget long 20 lakhs ke muning pen ni tum war re long policy ni di Karbiang long tin mate especially Dr. Tuliram Rohang Sarpan ikem ningat long pen surun tum lapen ako churu tu ang tung bang la polo no no program
non sono programma bang annually ni tu kata pati verji po jo ni alang ni tum hanang mat han sing hon jo ni pen non ini tum ha ko isi nang pang dak thulo nang churu thulo nang pitulo la si churu tum tu la bang ke la helo dak langkung habi long sa me joising duloi long ta me bati taralang solong hala share di hunto dis sertalin odi tiram tage ini hajar amuni chito hada los ta minitum karbi film society long ke atum ke program bana lo kulit indu akit joy pe nitum han na pati long ko kusi alang lipini la dak pendang lo la sini na declare tagang lo la sila fine aput hapini alang li karbi long team la pen especially Dr. Tuliram Rohang han ini tum karbi film society pe ke ninga klong pe churu par asini di na pe tan sito